Nim no kuv laus nyob teb chaws Nplog kuv xav txhij xav txhua lawm, yuam kev ntau heev lawm na, kom peb cov Hmoob txhob ua li no ib zaug ntxiv lawm. Sim neej no hu ua tus Nplog mas kom peb tsev Hmoob mas yuav tsum ceev faj kawg kiag li. Nplog nyob tom tog lab thab npas muaj Hlob Vaj Pov twb yog ib tug ruaj thiab khov kov kawg nkaus, tsoom kuaj hais tias tau ua ib tug tuam thawj tiv thaiv teb chaws. Twb hais tsis tau dab tsi, peb cov nyob rau tom tog niam laus Hav Xaj no, muaj yawm txiv Fais Ntaj, yawm txiv Nyiaj Vwm, muaj yawg Ntxoov Yias, muaj yawg Lauj Foom, lawv coob tus cov khov, lawv hais tsis tau dab tsi, niaj hnub lawv tuag tas yeej tsis muaj leej twg hais tau Nplog li lawm. Nplog tab meeg noj tab meeg haus li, leej twg hais ntau ces hlais kiag xwb, yeej ua tsis tau dab tsi kiag li. Kwv tij Hmoob sawv daws mas chim siab heev lawm, mas hnub no kuv yuav kaw daim kab xev no tuaj rau nej sawv daws kwv tij Hmoob neej tsa hais tias yog ua li cas kom peb yam zoo peb khaws coj mus yam phem kaum tseg seb tsis txhob ua ntxiv lawm. Peb tej yeej looj ceeb peb zoo siab hais tias hnub no yuav txeeb tau xav tus no tej khoom vaj khoom tsev, yuav muaj yuav tau tej tsheb tej no tib si, thaum kawg tsis tau dab tsi, nim no nroog Looj Ceeb tsis tshuav dab tsi nyob rau hauv lawm. Ces thaum yeej lauj, ces pem Xiav Khuam los yuav tuaj rhuav tej xas kab xis lauj, tej vaj tej tsev hauv Looj Ceeb lauj, tom Moos Cab los yuav tuaj rhuav lauj, sib txeeb tuaj txeeb tej khoom Hlob Vaj Pov muaj hauv, sawv daws sib txeeb noj sib txeeb haus, yam zoo siv kuj siv, yam zoo tsis zoo siv zoo nchuav ua tuj ua tais ua tais ua diav kuj nqa mus, thaum kawg muab noj tag haus tag tsis tshuav yam dab tsi. Kwv tij Hmoob sawv daws, hais rau nej, nim no muab xav na, cov coj noj coj ua Hlob Vaj Pov cov qub tub rog, cov nai thab ham uas tseem nyob hav zoov hav tsuag, tus nkaum rau Phu Thiab tej no yog ib co neeg zoo kawg kiag, ib co neeg ruaj neeg khov kawg kiag. Peb tsis paub, peb xav hais tias peb yuav tua kom lawv tuag kom tag ces peb yuav tau nom tau tswv, yuav tau ua vaj ua hwv, yuav tau kav lub teb lub chaw. Lawv twb tuag tsis tau tag, peb twb tuag lawm las yuav ua cas ua tau neeg nyob. Nim no mas yuam kev deb kawg kiag kwv tij neej tsa sawv daws. Cov neeg nyob rau hav zoov hav tsuag niaj hnub nim no los yog cov nyob rau Phu Npiab yog ib co neeg tseem ceeb ntawm peb haiv neeg Hmoob kawg nkaus uas tsim txog peb yuav tau hlub thiab thov pub kom sawv daws tseg txoj kev mus caum kauv caum mos lwj, mus ua luag tub tej tub taws. Yuav zoo peb zoo, yuav ciaj nom peb ciaj lawm. Yuav hais tau Nplog hlub Hmoob, yawm txiv Faiv Ntaj, yawm txiv Nyiaj Vwm lawv cov no yeej hais tau lawm, lawv yeej hais tsis tau. Nim no Nplog tab meeg tsuj peb ntag. Tus twg tsis hais ces zoo, hais ntau ces tuag xwb. Nej twb paub, kuv tij laug Npus Nyoos no nyob rau khej Loob Xas no yog ib tug Nai Vij Laj Xum, yog Tshuv Nplooj tus tub no, luag cia li muab qa xaws kom hais tsis tau lus, thaum kawg tuag yeej ua tsis tau yam dab tsi li. Peb Hmoob yuav txom nyem lawm. Hais rau nej sawv daws kwv tij Hmoob neej tsa nyob thoob plaws lub ntiaj teb no los yog nej cov coj noj coj ua nyob Amelikas teb chaws.